Nakaw, maghiras, you too. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan, susog sa katokduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na, lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 12 hapon kada Biyernes. Lakaw, maghiras, year 2 sa DZGB. Always number one. Always at your service. Saro na naman na magayon asin makahulugan na pagpahayag kang pagtubod ka mga Kristiyano ang samuyang ipipresentar po digdi sa programang Lakaw Maghiras Year 2 ngunya na aldawan ng Biyernes pet sa 15 kang bulan ng Desyembre 2023 asin mag-iribahan kita sa kodalas stress ng pagkahapon. Ini po si Jenny Balyaran, kaibahan ta po ang sa tuyang partner Monsenyor Crispin Bernarte. Mons Chris, maugmang pagkahapon po sa imo. Good afternoon sa imo Jen, good afternoon sa inyo gabos na padagos na nagsusunod, nagihinanyog digdi sa satuyang programa. Yes, ang satuyang mga paraan tabay pwedeng mag-upload bagdag sa 0938-891-5475 and sa Girari Mons, live po kita ngunyan sa satuyang Facebook page via DZGB News Online. Pwede pong i-share ang satuyang programa ngunyan na pagkahapon para mas dakol pa ang maabot ka sa satuyang programa. Mons Chris, ngunyan pong aldaw ni Biyernes, Petsa 15. Iniman po ang enot na aldaw kang Misa de Aguinaldo. Tama ka dyan, partner Jen. Enot na aldaw kan Misa de Aguinaldo. Kaya yun, ang satuyang tututukan na temangon niya na hapon. Pero enot, iklaro tango na ha. Taining pagpuong kan Misa de Aguinaldo ngunya na aldaw, iyon na iniso later development. Okay. Dahil ta, ang pupunan tang Misa de Aguinaldo ngunya na aldaw, so dyan nabanggi. Dyan nabanggi. Kampanahon da ay pamangkaan. Intirosa ng agang amay. Kaya minapuunaan, Petsa 16, sa agang agamapuon. Okay. O, ngunyan, agihan tayyan sa satuyang paliwanag ngunyan. Tangani, makuata ang kahulugan kainita. Ini, dakulaon ining biyaya ning mahal na Diyos para sa tuya bilang mga Pinoy, bilang mga Kristiyano digdi sa Pilipinas. Yes po, umuhan. Sabi mo, nakadakulaon na balaog. Dahil ta, sa tuya sana ini, ini sarong ekspresyon kang dugong Pinoy, sarong ekspresyon ng pagtubod kang kulturang Pilipino, nangunya nakakalat na sa bilog na kinaban, takon sain may Pilipino, igwakan Misa de Aguinaldo. Sa Amerika, sa Europa, minsan sa in igwa kaang kun hain ang Pilipino dahil binabawalan kan sa indang pagpahayag kang pagtubod. Yes, duman sa mga lugar na bawal ang ekspresyon ng mga Kristiyano manungod kan sa indang pagtubod, di dahil ni nangyayari. Alaga duman sa inaapuntang free world, yaon dyan, gabos dyan, igwaning Misa de Aguinaldo. Asin kung igwa ka iyan, nakakasigur kita na darayang kang Pilipino dyan sa lugar na iyan. Kaya nakulaon ining regalo sa satuyang, sabi ko kasba, gudugo sa satuyang kulturang Pinoy. Yes, opo. Garo baga po umans, ano no, kung maapo dun ta sa ibang tataramang garo, so ano'y nakaugalian? Tama po ba? Yan. Nga ipigpadagos. Yung anan magayunon, so ano'y nakaugalian? Alagad na preserbar kan sa tuyang kultura. Magayunon ta minsan ang mga hobiness, yaon ang pagkamuot sa Misa de Aguinaldo. Kaya yes, mahihiling ta iyan. Ang sarong indikasyon ka iyan, ang participation kan mga hobiness digdi sa tradisyon na ini sa suano na ining kaugalian kan sa tung pagtubod na nagpapahayag na ini magdadanay sagkod paman nata so mga satuyang mga magurang kay itong panahon intiro ng garadan kita ngunyan nagpapadagos asin yaon an mga aki na iyuman masaralida sa tu magpadagos kay iyan kaya sarong buhay na ekspresyon kang pagtubod ning Pilipino. Yes. Opo. Pupunanta ang pagsabot kaanta, tataramon ining Kastila,
Misa de Aguinaldo. Nata ta Misa de Aguinaldo. Dahil po ini mga tugang na koneksyon kay Emilio Aguinaldo. Itong satuyang national hero. Okay. Ang tataramo ni Aguinaldo, tataramo ni Castilla, ang gusto ko sabihon, sadit na regalo kung Christmas, kung New Year. Iyan ang gustong sabihon kaan. Sa rupang tataramo na Castilla, ang Aguinaldo ang gustong sabihon, regalito. So, ang regalito, sadit na regalo. A small gift, small box of gift. Iyan. Ngunya nata ta, Aguinaldo ang pag-apod kan misang ini. Dahil ta, ini siyam na aldaw bago kan selebrasyon kan Pasko, kan pagkamundag ni Jesus. O siyam na aldaw bago kan selebrasyon kan Christmas. Dakulaon na okasyon ini para sa mga Pilipino pumpa ka itong panahon na ipagpasalamat, ipag-umaw sa mahal na Diyos ang mga aldaw na ini. Asin handaon ang sa indang sadiri sa tunay na maugma asin makahulugan na selebrasyon kan Christmas. Kaya ginigibo ninda ang sakripisyo aga-aga, siyam na aldaw, siyam na aga, tangani iyo ang sa indang regalo kay Jesus na kagurangnan na iminundag ni Santa Maria digdi sa ibabaw ning kinabahan. Yes, okay. Iyo iyan ang buot sa biyon kan Misa de Aguinaldo. Yan po mo na ano. Sinda, okay. Aga-aga, bago man sinda magpasiring sa mga trabaho ninda, ang kadakla, ang kaan mga parauma. Bago magpasiring sa uma, masimbang ng amay, tangani na bilogan sa indang buhay. Ang pagsimbang ining amay, sarong sakripisyo. Nata, ngunya na panahon di ita na masyadong namamatean pero kang panahon na very agricultural pa ang satuyang neighborhood, ang satuyang mga lugar. Disyembre baga, iyo ang pinakamalipot na panahon. Yes, opo. Ngunya ta igwa pating climate change, garo, di na mamati ang kimaray. Pero kaito, kung satuyang balikan sumanga nagpakaaging taon, pag December nagagaramit nga ni kita ka itong sweater dahil sa malipot. Kaya ngunyan, malipoton pagkaaga, alagad ang mga Pilipino padagos na nagsisimba, arual daw. Kaya ang sakripisyong ini na ginigipon ninda, iyo ang regalo para sa satuyang kagurangnan na si Jesucristo. Kaya Misa de Aguinaldo. Yan po umuns na ano? Regalo para sa kagurangnan, okay, sa pagpasalamat, pag-umaw sa iya, dahil tinaw sa tuya, ang sadiri. Kita na mga nagsusunod sa iya, na inaapod mga disipulo ni Kristo, o kaya mga Kristiyano. Apo, Mons, may connection po yan sa ano. Okay. Mons, na unambitan mo po kaya sumanungod sa agricultural, may istorya man po baga regarding po duman sa manok pag Misa de Aguinaldo. May connection po talaga itong manok pag araw kaining tradisyon. Yan, magayon ang ining sa imong hapot. Dahil ta, ang Misa de Aguinaldo, sabi ko, kampanahon, ginigibo sa na yan, amay ang pagkaaga. So, mga alas 4 ang aga, yuyan ang panahon kampag Misa. Dahil nga, dahil pwedeng pahalo yun. O later time nata ta ang kadaklan ka na nagsirimba mga parauma bago mag sirang an aldaw, dapat yao na sinda sa indang mga uma. Very agricultural ang buhay kang panahon. Kaya ngunyan, masimbang aga. Dahil ta agricultural ang setting kan sa tuyang lugar, kan sa tuyang mga neighborhood, lambang harong may mga atama na manok. Okay. Ngunyan, ang pagkaagang amay, iyo mabagayan ng pagturao kan mga sulog. Pagturao kan mga manok na dyan. Bako man na mga parabulang gabos. Bako, kundi ordinaryong bagay ang pagatamang di manok. Taparte yan kang pagkabuhay kang panahon. And early in the morning, maturoraok na ang manok. Ang manok, ang sulog, ang pag-apod sa Kastila, galyo. Kaya, okay. Pig-apod ang Misa de Aguinaldo kampanahon na Misa de Galyo.
dahil ta pupunan an misang iyan agang amay kun sa inagtuturoraok ang mga galyo o ang mga sulog. Kaya iyan an sa tuyang magayunon na history kan Misa de Aguinaldo na misang agang amay kaya inaapod na Misa de Galyo. Ngunyan aro kayo ng development. Dahil ta pinagtukdan kan mga Pilipino as in talagang pinagmakulgan ining magayunon na tradisyon, talagang namuktantan ining marhay. Padaba, namumuktan, very dear sa kulturang Pinoy ang Misa de Aguinaldo. Ngunyan sa dalagang kampanahon, dahil taamay na ano, amay na aga bakunasan ng gabus para uma ang mga Pinoy, manlain-lain na ang trabaho, arog sa imo partner na dyan, mapasiring ka sa estasyon, so iba mapasiring sa nagtrabaho sa mall, so yes, iba may opisina, ang iba mapasiring na amayong pa sa eskwilahan. Sinda, dahil nagkaigwa ning mga panahon na makapagsimbakan amay na ining pagkaaga. Kaya dahil namumutang gayo kan mga Pinoy ining magayuno na tradisyon, ginibuang kan simbahan ning paagi. Kundai ano makasimba pagkaaga, igwana ning misa pagkabanggi. Iyan ang inaapunta na ngunya na simbang gabi. Napupunan ngunya na banggi. So, natatangon niya na banggi bako sa aga. Tanganing makompleto siyam na aldaw. So, poon mo niyan, sagkod na Petsa 23, Burubanggi. Kompleto yan, 9 days. So, Burubanggi ang ano, ni ka 24 ng banggi, iyon na ang kapiestahan kapag kamundag ni Jesus. Kung agang amay sumisa di Galyo, minapong kita 16, taan ultimong aldaw ka ang 24 aga, kaya kompleto susiyam na aldaw. Ang pagkabanggi, iyo ang selebrasyon kang pagkamundag ni Jesus. Kaya magayunon mga tugang na kadakol sa ano sa Hindu mga tugang na naghihinanyog mo niyan, mga magurang, kaipuhan na maipahayag na inis sa tuyang mga aki. Tangani na continuous ining magayunon na tradisyon na talagang minahiling kan sa tuyang kultura, kan sa tuyang simbahan na lokal na talagang espesyal. And very special ang devotion ta kay Santa Maria. Nata, an Misa de Galyo, dedicated per me kay Santa Maria. Pagmidbid kan sa iyang pagkaina kay Jesucristong kagurangnan. So, yaon dyan ang devotion kay Santa Maria sa paagi kaining dakulao na selebrasyon kan Misa de Aguinaldo. Misa de Galyo kun aga, simbang gabi kun banggi. Kaya ipapadagos na ini. Ta saru ining treasure kan sa tuyang simbahan digdi sa Pilipinas. Nasabi ko kasubago, an mga Pilipino sa inman na lugar, daradara ining kayamanan ini kan sa tuyang pagtubod. Sa Amerika halimbawa, kunhay na ang Pilipino, igwa ka iyan. May mga diocese sa Amerika na minsan ang mga obispo, mga puti iyan, Amerikano, pero pigmidbid ini, na, minsan mga obispo, nagsiselebrar kan misang ini o kaya nag-aayon sa selebrasyon kan mga Pilipino. As in dahil ta iba ang ano iba ang kultura duman, of course depende itong alas 4 ng aga magmisa ka duman sa Amerika. So normally ang misa ninda pagkabanggi, pero pareho yan sinusunod 9 days bago kang Christmas, iyan ang pagrupyaw kan pagtubod na ini. So 9 days magayunon ta ang mga Pilipino yaon ang dedikasyon na napreserbar itong makusog na pagtubod na iwinalat kan sa tuyang mga magurang kampanahon. So tuyang mga forefathers na nagibo ka ini, nagabos para uma, iwinalat sa tuya. Minsan kita gabos bako para uma, anuman ang sa tuyang trabaho, anuman sa tuyang okupasyon, sararo kita.
tangani na celebraron ining Misa de Aguinaldo. Regalo ta, regalo kan lambang Pilipino sa mahal na Diyos sa pagtaok kay Kristo na maging paratubos niya to sa tabang ni Santa Maria na nag-ako kan sa iyang katungdan na maging ina kan aki ni Diyos. Iyan ang Misa de Aguinaldo, iyan ang Misa de Gallo. Okay. Ngunyan, sa tuya na pagurupurupan, kung ini talaga naka-tanong sa satuyang mga puso, na bako sana na itong sabihuntang mathematical counting na ako ngayon nakatapos kan asyam na aga sa pag-aginaldo. Wako man tabi ining contest na yes. Mas matiwi ako sa imo ta ako nakatapos kisya. Ika-partner, walo sana. O kaya sa iba dyan, lima sana. Wako tabi ining contest. Okay, naunamitan mo naman sana po yan. Kasi parang sa, lalo na po sa mga jóvenes baga, ano, pag-arog po kayo na magkakaigwan ng Misa de Aguinaldo, ang nasa isip po kasi, para kukumpletuhon sa siyam na aldaw, para po mautubda po, so wish or kung ano man ang kagustuhan, totoo po yan? May naka-ano ba yan sa kasulatan or sa Kristiyanong pagtubod po? Okay. Daita matatawadan ang ano ang pagkamuot ang pagkamarahayon ng mahal na Diyos. Mm-hmm. So, God is never outdone in generosity. Ano man nakarahayan ta, mas gulpi pa ang binabalos ka yan. Pero lugod pa man, kamyunta ang satuyang katuyuhan sa pagsimba sa Misa de Aguinaldo. Bako ta ba misa ako ta, mayagalon ako sa mahal na Diyos. Kaya ngunyan, kompleto ko ang siyam na inita. Expected ko na itatauyang kan mahal na Diyos. Garo kita ang nagtataoning kondisyon sa mahal na Diyos. Bako na yan so tunay na espiritu kan Misa de Aguinaldo. Nasabi ko sa kasubago, ang pangaran Misa de Aguinaldo, tarigalo in a small gift na itinatauta sa mahal na Diyos sa pagpasalamat, pag-umaw sa iya. Ngunyan, kung arugan ang satuyang katuyuan, naibata na. So, espiritu kan Misa de Aguinaldo. Namadyan ako dahil tamayagadon ako. Nakumplituhon ko ini daing rasonan mahal na Diyos na dayan ito sa kuya. So kita na ang nagbubuot sa mahal na Diyos. Kita na ang nagdidikta kung ano ang dapat mangyari sa to. Bako iyan ang dapat na motivasyon. Kundi mag-umaw, magpasalamat sa Diyos. Tayo na ang dakula akong regalo sa iya sa abotkan sa kuyang makakaya. In return, tasabi ko, ang mahal na Diyos, dai mapiyong kan sa tuyang pagsamba sa iya, kan sa tuyang pag-ibong karahayan para sa tuyang kapwa. In return, babayadan, itatao sa tuya, ang mas dakula pa, mas dakul pang mga bagay. Kaya kung anuman iya na mga wishes ta, kung anuman mga kamabutan iya, nasa Diyos ang pagtukayan sa tuya. Bako nakitaan maobligar sa mahal na Diyos. Kaya patabaon ta. Ayun man ini kung minsan katuyuhan kan mga nagnunubina. In the first place, ang Aguinaldo nobinaryo. Iyo po. Siyam na aldaw. Buot sabi mo, nobinaryo. Ngunyan, ang kadaklan sa tuya, nagnunubina sa si Isay Manasanto, siring ang kaisipan. Manubin ang yakisan Judas, St. Jude, Dadiyos. Okay, na manubina ako dahil tayo ini anhagad ko. Tanganing pakatapos kang nubina ko, ikataw inis ako. Dahil pa akong agong, gusto ko ng gad makako aning agong, manubina ako kay St. Jude. Asin sa laugkan, siyam na aldaw, itataw sa kuya ning mahal na Diyos ang kahagadan ko. Bakong arugan ang katuyuhan ng pagnubina. Kundi mahagad ako ning tabang sa mahal na Diyos sa paagi kang pamibig ni San Judas, nanugod pa man, tabangan ako. So ako or ika ang naghahanap maut mong grasya. Tabangan ako na mapasakuya ang grasyang ini. Takon iyan talagang ikakarahay mo, dahil man iyan isasayo maning mahal na Diyos. Okay. Dahil kita ning hinahagan sa mahal na Diyos na dahil niya itinatao sa to. Kung ini ikakarahay ta, ikakarahay kan iba. Yes. Kaya
bago pa bang kita maghagad ning anuman na bagay sangaran kan sa tong pagtubod, aram na iyan ning mahal na Diyos. Kaya handa siyang magtao kayan sa tuyan. Opo. Kaya ngunyan, babalikan ko itong punto mong ito, Jen, tamagayo na, nabako na masimba ako ning siyam na aldaw, dahil ako diba palapwas ng God. Dahil ta nakakasiguro ako na itataon ni sa kuya ning mahal na Diyos tahagadong ko. Ang pagsimba ko ning oro aldaw, garantiya iyan na itatao sa kuya. Ngunyan, halimbawa, itong hinahagan mo, dahil itinao sa imo. Iyo po. Ano ang ano? Madadagit ka sa mahal na Diyos? Disappointed. Dahil iyan tinao sa to, tabako tayo na ikakarahay, bako iyan para sa to. Taan Diyos ang mas nakakaaram kang gabos. Kung anong ikakarahay ta, itatao sa tuya. Alagad, minsan may hinahagad kitang bagay, aram kang Diyos na kung bako iyan para sa tuya, kung bako iyan na ikarahayan niya to, dahil yan itatao ning mahal na Diyos sa tuya. Minsan gurano niya to, pangadji. Yes. O kaya palan po, Mons, may mga persona na nakakompleto siya kang siyam na aldaw, siyam na banggi. Pero alag, di man po napangyari sa iyong hinagad. Ang nangyayari po, disappointed siya. Nagbabaago sa iyong pag-iisip na ay sa masunod ngayong taon day na ako makompleto kang siyam na aldaw ta da iman sa nangayon na uto. Kaya parang mas magayon talaga po months na natauan mong linaw. Kasi ang iba po, iyo ang nasa isip talaga na lalo na po ngunya na po na aldaw, mapuon ako magsimbang ngunya ta dapat makompleto ko sa siyam na aldaw. Yan. So, correct. Ha? So, answering ng motibo, ang ginigibutang sentroan sa tuyang sadiri. Nakatutok kita sa sadiri. Masimba ko ning siyam na aldaw ta kaipuang ka ini dapat ikataw sa kuya kan Diyos ini. Ngunyan sabi mo nga ni, halimbawa, da itinao, ngunyan naraot sa buot mo sa mahal na Diyos. Ano daw ang deresulta na maraot sa buot ta sa mahal na Diyos? Dahil tadain ako sa imong kagustuhan. Kagustuhan mo sana iyan. Bako iyan ang plano ning mahal na Diyos. As in, iyan minasiblag sa tuya sa tunay na Espiritu kan Misa de Aguinaldo. Nasabi ko, inuulit-ulit ko, inisarong regalo ning pagtubod sa mahal na Diyos para sa mga biyaya na naaako ta. As in, para sa mga biyaya na naaakoon ta pa kaya nag-uumaw kita sa iya. Kaya nakatutok ang bilog ng buhay, ang bilog ng atensyon sa mahal na Diyos bako sa sadiri. Ngunyan, kung igwa kitang pangangaipo, dahil mang kimaraot na mahagad kita sa mahal na Diyos. Kaipuhan tayo na maghagad sa iya. Dahil ang bagaan sa iyang katukduan, okay. Yaong baga Santo Ibanghelyo. Okay? Ask and it will be given to you. Knock and it shall be opened unto you. So, iyan, maghagad kita. Matuktok kita sa iya. Ta itatao yan sa tuya. Kung iyan para sa sato, kung iyan, ikakarahay niya to. Da iyan isa sa iyo masatuya ning mahal na Diyos. Aram niya kung anong kay puanta. Alagad, kung kita may hinahagad, na da iya to nakuha. Da ita ipagraot kibuot. Da ita kita garubagang so, kita pangunyan so, makastigo sa mahal na Diyos. Dahil kuman ako sa masunod na taon, dahil ako masimba, dahil ako ang mga aginaldong iyan. Sisay na ngunyan ang Diyos. Ika o sumahal na Diyos. So, bako iyan, natunay na pagsamba. Yes, kaya okay. Magayunan yung punto. So, ipadagos ta ining mga nahihiling ta na mga gawi-gawi. Yes, po. Tanganing sa tuya na malinigan ang sadiri, tunay tang ikapahayag itong tunay na Espiritu, tunay na kahulugan kan Misa de Aguinaldo. Especially po. Okay. Yeah, go ahead. Mons, mahanap buhay po muna kita. Okay lang po sa imo. Mahanap buhay kita. Mahanap buhay po muna kita. Kaya po, baka dagitan kita po Mons ni ano, Kuya June. Okay? Sa sato yung pagbabalik. Go ahead, June. Opo, dadugangan ta po ito. And of course, aramon taman po sa sato yung modernang buhay. Paano ta po pa tatawan halaga ang siring na kaugalian. Oras, alas 2:37. An oras hatod sa Indukang. Nor Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Nor. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarin Capsule.
Liver Aid, sabayan ki proper diet as in exercise urwal daw. Liver Aid Silymarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCL, chlorpheniramine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Sa mga payaba kong constituentes Canterbury Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati kamo nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, pumagunta ang pagpadaba sa lambang sarok, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang pigagihan ta. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. At papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabot. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, sabayanin proper diet as in exercise, uro al daw. Liver Aid Silymarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, sabayanin proper diet as in exercise, uro al daw. Liver Aid Silymarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Joey. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salsera, ang idolo kanasa, dainang iba Joey Salsera. Pagagas ang pagatudlin, servisyo asin pagpadapa. Sa gabos na albayano, kay Kong Joey Salsera. Joey. Joey. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salseda. Dakulang nagibuhan padagospan pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ka si Kong. Malalaoman sa iyan si Kong Joey. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Kipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig Month-Long Christmas Celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand Opening Salvo and Congressman Joey Salsanes Night featuring Mayonnaise, Trade Fair, Traditional Simbang Gabi, Misa Migalio, Christmas Cheers, Nightly Entertainment Shows, Beer Plaza, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Puyupan Cave, Solong Echo Park, Kitinday, Green Hills, and El Mirador de Shea Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the Local Government Unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by
Congressman Joey Sarti Salceda, ako Bicol Party List, and Congressman Elizal Dico, Goodfound Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Handshake Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong kamalig nun, magayon, maugma, masinam. Sarong maugmang pagbati sa Indigo Bus. Hali isa sa Indong Lingkod. Counselor, Sunshine Interior. Sana, sa Kapaskuhan ini, tawang kita kipanibagong kusog na makapamuhay ng maugma, matuninong, at sana maging mga alagad kita ng pagbabago sa satuyang mga komunidad para makuata ang satong pangaturugan na kamurawayan. Ang pagselebra ang kamundagan ni Jesus ay pagpaparundong sa tuya na kita maging mapagkumbaba sa kamapagdumamay. Iyuman ini ang mga importanteng pundasyon ang satuyang gobyerno na hanggang ngunyan ay pinaninindugan. Satuyang tapuson ang taon na nakangirit sa kasatuyang puunan ang masunod na taon na maliwanag. Inipo sa giraray ang sa Indong Lingkod, Councilor Sunshine Imperial, na nagpapaabot ming maugmang kapaskuhan asin matuninong na bagong taon sa Indong Gabus. This is ang Surf Bar New Look na! Pula! Puti! Chongwa is pa rin! Surf yan! Pagtabang, pagmamalasakit, asin pagkamuot sa kapwa. Ang tunay na mensahe kan Pasko. Kaya po, ang sa Indong Lingkod, padagos na nagmamalasakit, asin nagtatabang. Puon pa kaydto sa kud ngunyan, asin magpapadagos sa kud paman. Sa abot kan sa kuyang kakayahan, ini po si Christopher Kitoko, kasabay ang bilog kong pamilya, nagpapaabot sa Indo, asin sa bilog na taga Segundo Distrito Canalbay, ning maugmang Pasko, asin masaganang bagong taon. Kahanungan, iban kasambuhan, inkahunahan na mo, haminda na. Ang paglaong sa mga Bisaya, dili mawalaw. Andam gayod sa pagsaulog sa umaabot nga Pasko. Ito'y Luzon, basta kompleto amin nga pamilya, kanayon nga naragsak ti Pasko, naragsak ta Pasko kanyang manang. Paskong walang lungkot, Paskong walang gutom, Paskong bagamat may problema, ay may solusyon. Senator Amy Marcos po, maligayang Pasko sa bawat Pilipino. Diyos maray na aldaw po sa ngamin na Albayanos. Ini po si Mayor Wilfredo Das Villanueva Maronilla. Nyan banwaan nyan libon. Nagpaabot pagbati sa ngamin ni Mugma sagkod makabuluhan na pagselebrar nyan maabot na Kapaskuhan. Lugod man magdanay yan pagkamot sagkod katuninungan sa kangaminan sa pagobserbar sa kamundagan nyan saton nagkagurangnan. Pagtarabangan ta bilang nagkorosad na komunidad, yan pagmentener sagkod pagpayaba sa banwaan sa kasalambang osad para sa padagos na kauswagan. Salamat, Diyos mabalos po sa inyong amin. Maligayang Pasko, Albayanos. Okay, digin na po kita sa ikaduwang kabdangkan sa tuyang programang Lakaw Magheras. As in, ini manggirara si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte. Monsir, action po muna kita. Hali isa sa tuyang mga paraan tabay. Okay, sabi ni Glenn Benitez, magayunin po ang time ngunyan. Salamat, shout out po dyan sa mga taga-binitayan kang malilipot Albay, as in sa mga paraan tabay. Si Lily Narvaez, thank you Mons Chris for the explanation about Misa de Aguinaldo. And Medi Yanson Marino watching, Emilia Dalit Badillo and si Sir Eduardo Rey Ramos po Mons, watching man dyan sa Awas da po, thank you. Okay, and si Jose Manalo Penteriore Jr. and si Ringman si Lita Ortega and Francis JZ Zamudio.
And sabi ni 435, natadaa po mons, may mga tao na nagsisimba na kapag misa di Aguinaldo daw po and special na aldaw. Kapag sukasalan daa po mons na daipag-utob kang mga enot na nakaaging aldaw na dapat magsimba obligasyon, nababawi daa po ito mons kapag na kumpleto mo or nagsimba kang ngunyo na kapaskuhan. Magayon na hapot iyan. Pero duwang ano duwang party iya na hapot iya. So enot so pagsimba sa misa di Aguinaldo bako tabi ining aldaw na, ning obligasyon. Okay. Bako kitang ano bako ining siring sa aldaw ning Domingo ta halimbawa kung tinamaan na Domingo so aldaw na iyan itong aldaw ning obligasyon. Mm-hmm. Pero so mga weekdays kan misa di Aguinaldo bako tabi yan na aldaw ning obligasyon. Kaya dahi kitang ipagkakasala dyan kung dahi ka nagsimba na sa misa di Aguinaldo during the weekday. Okay. Alagad kung Domingo, obligasyon ang aldaw na Domingo. Bako tayo yan misa di Aguinaldo, kundi aldaw na Domingo, dapat magpasimbahan kita. Mm-hmm. Ang ikaduwang bagay na kung ika nagtuga na ano na ako nagtuga, grabe, ano, excited ako. Ngunyam poon, ngunya nabanggi. Mm-hmm. Masimba ako, kagurangnan, sigurado iyan. Gigibuong ko iyan. Buro banggi, magsisimba ako sa laog ning siyam na ano, siyam na aldaw. Pagkatapos, dahil mo mampig hinguhan na ikaw makapagsimba. Ano ang kasalan dyan? Nag-uti ka. Ayun. Tuminuga ka kaya po. Na nagtuga ka kaya Jesus. Pagkatapos, dahil mo mampigibo. Nako. Kaya, iyan ang ano. Puminalir po naman, Mons. Daita, ano, daita, pag, ano, pag, rauton ang satuyang motivasyon. Mm-hmm. Okay? So, ang mahal na Diyos nakakasabot. Halimbawa, siyam na aldaw, nag-iingwa ka, pero nata daw ta, dahil ko na kumpleto. Okay, iyan. Bastang, ano, dahil mo mampigdaya so sa diri mo, dahil ka managuti. Teng problema, sabi ko kasuba guba ko may ning contest na dapat padarakulang kita ako na kasyam na aldaw, ikawalo sana, ikalima sana, bako. Kundi, gura nuso sa tuyang sinseridad. Nakasyam na aldaw ka man nga ni nagsimba kay Aguinaldo, pero ika nagsisimba dyan sa luwas. Sige mo mas ang pakiulay. Dahil ka man nagpartisipa sa Santa Misa. Inutil mang giraray iyan. Oh, bako man iyan pag ano, bako man yung pagsimba, dahil man kita nakapag-umaw sa mahal na Diyos. Mm-hmm. Bako man at Misa di Aguinaldo, mapatse kitang attendance. So basta natsikana so attendance ko, anong labot kon, anong gibuong ko dyan, okay na, natsikan so attendance ko. Bako iyan, ang Misa di Aguinaldo. Mm-hmm. Kaya kung ano kita, masimba kita sa Misa di Aguinaldo, dahil man kita nagpartisipar sa Santa Misa, pareho mas ang kanday ka nagsimba. Oh, sayang pa. Sayang. Kuminaturo ka na sa nalugod. Sayang kang, ano, palawig, nag-effort ka pa. Tranquilo, ray-ray sa isip mo. Mm-hmm. Ito pagdaya sa sadiri. Lalong-lalo na ngunyan partner. Opo. Na pinunta na iuinian sa taon kan simbahan kan year of participation. Yes. Mm-hmm. Sarok kan mga agyat sa tuya sa participation, yung participation into the liturgical celebrations kan sa tuyang pagtubod. Kaya kung masimba kita sa Misa di Aguinaldo, dapat kita magpartisipar. Mm-hmm. Eno, inguahunta na yaong kita sa laog kan simbahan. Kung gulpiyon ang tao na dahil na makalaog, well, understood na iyan. Okay. Dahil kita mapirin. Pero kung igwa pa man sa espasyo sa laog kan simbahan, to make sure na kita makapagpartisipar, malaog kita. Mm-hmm. Kung minsan, ang iniisip tatulo so sa tuyang personal convenience. So, abo ako ano? Abo ako dyan sa laog kan simbahan. Maaalingahutan ako dyan. Mm-hmm. Hindi okay. Ako sa luwas. So, minsan dahil na harayoon sa altar, dahil na nahiling kung ano nangyayari sa simbahan, habo magranita, mas gusto ko digdi sa luwas, tapres ko ako digdi. So personal convenience ta, hain so regalo niya to sa mahal na Diyos. Mm-hmm. Kung so personal convenience na sa tuyang iniisip. O habo ako dyan, maglaog simbahan, habo ko makitaning bako na mga mahamot ang mga tao dyan na ano. O, so sa tuya naman, na pagkamakasadiri ang nangibabaw.
Kaya dai kita kapabli magregalo sa mahal na Dios kun maraot ang satuyang kaisipan. Yes. Kaya iyo inadapat niya tong hilngon, tanganing mahandaan na ang satuyang misa de Aguinaldo bako sa nang karaw-karaw, bako sa nang ritual, kundi tunay na pag-atang ning regalo sa mahal na Diyos. Mm-hmm. Sa tuya na apresyaron ining magayunan na regalo. Kung sabi ko, ang kahulugan kan Aguinaldo regalo, kita mismo rinigaluhan kan sa tuyang mga ninuno, kan sa tuyang mga kamagurangan kam panahon, regalo ninda ini sa to na pagpadanayon ta ining magayunan na kinaugalian. Dahil tasagkod pa man, ipag-uugma ini kang bilog na kinaban ang mga Pilipino, igwang ekspresyon na sa diri tanganing ipahayag ang init kan sa indang pagtubod. Mm-hmm. Kaya pag makulgan ta ining tradisyon na ini, daita pag abuso, daita pag ano, sabi kan ano, sa Tagalog, wag babuyin ha. Mm-hmm. Okay. Kita ang magbakulog ka ini, pagayunun ta siring na irinigalo ini sa tuya kan mga magurang ta. Bako na simba sa misa di Aguinaldo dahil lang ta maghihilingan kami dispiso diyo ako. May ka-date. Yan baga, okay. usun sa mga hobbies. Pagayon, pagayon na kamong duwa, kamong magdiwa na nag-i-encourage kan lambang saro na okay, masimba kita sa misa di Aguinaldo. Pero bako na ang katuyuhan na masimba kita sa misa de Aguinaldo, tangani na kita maglabing-labing sana during the mass. Bako iyan, dahil kitang regalo ka iyan sa mahal na Diyos. Kaya dahil misa de Aguinaldo para sa tuya. Magayuna ang mga kaakian, ang mga hobbiness, they encourage one another. Na nagkukurontrata na magsirimba, magayon iyan. Halimbawa, maapod ako ngunyan sa barkada, humasimbang kita pagkaaga. Yes. Mm-hmm. Magayon, ang lambang saro, nagiging instrumento kang pagrani sa mahal na Diyos. So, ipadagos ta iyan na nag-iirimbitarang kita. Pero bako ta nag-iirimbitarang, tangani, to have fun while attending the mass. Nakita mag-enjoy, nagmimisa kung anong irestoryahan, kung anong mga gibo-gibo. Bako, kundi kita nagiging instrumento sa lambang saro, nasindaman, makaatang ning regalo sa mahal na Diyos, nasindaman, mabago sa pagtubod sa mahal na Diyos. Another, diba ko kita na masimba sa misa de Aguinaldo ta, gulpihong baga dyan ang pwede tang bakalong, gulpihong kitang pwedeng kakanon, dakulong ki pwedeng pagpilian. Subibing kaya rauno. Iyo in an opportunity kaya masimba kita nga ni makakakang kita. Ang iba nga ni Imons may libre pang lugaw pagkatapos kang misa, di ba? So masimba ako ta may chocolate. Libre lugaw. Opo. Okay. So, while mga ano ini, mga extra regalo iyan kan ano pakatapos kan misa, pero bako iyan an motibo ta. Na bako ako masimba tangani makalibreng lugaw, bako na masimba ako takun may kwarta ako makabakal o kan masiram na bibingka. Okay, so mga ano na iyan mga parte iyan kang pag-ugmata kan okasyon na ini. Pero bako iyan, ang rason kung natata kita, nagtitiripon kita, masimba, dahilan kan mga bagay na ini. So, sa tuya, sabi ko, na makulgan ining bagayunon na tradisyon na suanoy, na irinigalo sa tuya, kan sa tuya mga bagurang kampanahon. Nalugod pa man, magikitang mga very responsible na mga Pilipino sangunya na presenting henerasyon na nagmakulog kan irinigado sa tuyang kaugalian kan sa tung mga magurang na mas lalo pang pinayaman ta dahil tangunyan nga ni duwanaan misa de Aguinaldo, misa de Gallo, simbang gabi na lugod pa man ang mga okasyon na ini mas lalong magdara sa tuya sa tunay na pagtubod asin magbilog kan sa tuyang komunidad. Ana ladawan kan misa de Aguinaldo daita matatawadan. Nahiling tabaga sa simbahan na
lalong-lalo nangunya nabanggi o kaya sa agang-aga first day of Aguinaldo. Na paranoon ang simbahan. Yes. Magayon paghilingon. Mm-hmm. Talagang nakakapakusog ning pagtubod. Kundi igwa kita ning ningas kugon na kaugalian. Okay, sa puruunan sana. Nata daw ta an entusiasmo yaon sana sa day one kan Aguinaldo. Mm-hmm. Nata ta da ita ini masustain an entusiasmo ini sangkod sa day nine. Tangani na kita makataram nangunyan handang-handa ako na magselebrar kan sa kuyang Pasko dahil ta hinanda ako an sa kuyang sadiri sa paagi kam pagregalo ko kam buhay ko sa laog ning siyam na aldaw sa pagsimba sa Misa de Aguinaldo. Iyo iyan ang dapatang motibasyon. Asin ngunyam pati sa taon na ini, nasambit ko na kan partisipasyon, magayunon ang mga challenges sa tuya, ang mga agyat sa tuya sa paagi kan tema kan mga Misa de Aguinaldo Arualdao. Dahil ta ini mina agyat sa satuyang mga laiko na tunay na mamuhay ning partisipasyon sa simbahan. Anong buot sabihon? Gabos ka mo na naghihinanyog mo niyan, except sa nagkapir ang mga padi at mga regular na naghihinanyog dito. I would like to mention Father Dave, si yes. Father Nomer, naghanangog iyan. Except for these names na sinabi ko, gabos mga laiko ka mo. As in mo niyan, ining taon na inining partisipasyon is a special year of challenge sa ano sa gabos na mga laiko. Nalugod pa man, kamo ang mangenot sa pagpartisipar sa buhay kan simbahan. Kaya nga ni, igwa kitang tulong tataramon. Mm-hmm. Three key words okay. na dapat niya tungkusan sa pagsilibrata kaining year of participation. Enot, ang pagiya. Pagiya, leadership. Nanlambang sa tuya, ina po na maging leader. Kaya lugod pa man, digdi mismo sa Misa de Aguinaldo, mahiling ang satuyang leadership. Na kita nagpapaarog sa iba kung ano ang tunay na pag-umaw sa mahal na Diyos sa paagi kang pagpartisipar sa Misa de Aguinaldo. Ani ikaduwang ano, catchword, ani ikaduwang tataramo na sa itong girumdumon, iyo ang pakisumaro. Fellowship. Mm-hmm. Yes, okay. Na kung kita nakikisumaro, dahil ta pagparahanapang kidiferensya ni iba, ay, di ako habo ko magrani dyan sa mga taong iyan, etc., etc. Ta naghahanap kita kidiferensya. Bago mm-hmm. iyan na fellowship. Kundi inapudan kita, kampanahon, kadaklan kung bako gabusuan, mga parauma, ini mga parauma na mga magurang ta, nagkakasararo, nabago sinda magpasiring sa uma, sinda gabos na kapag umaw sa mahal na Diyos, early in the morning, nakaagi sa simbahan bago magpasiring sa saindang mga kabaasan. Iyan ang magayuno na imahin ki fellowship. As in, ang ikatulo, iyo ang pagdusay. Pagdusay commitment. Offering of oneself. Ngunyan, ang Misa de Aguinaldo, sarong expression kan sa tuyang pagdusay kan buhay. Kagurangan, ngunyan, mapasiring ako sa simbahan sa pag-participar sa Misa de Aguinaldo. Tanganing idusay ko ang sakuyang aldaw mo niyan so that all the rest of the day maging magayon, maging makahulugan, susog sa imong plano. Ako yaon, uot magregalo sa imo dahilan takadakol akong inakong regalo sa sadiri ko, gikan sa imong karahayan. Iyo yan ang kagayonan kan sa tuyang tradisyon, kan sa tuyang Misa de Aguinaldo. Mm-hmm. Misa de Gallo early morning, simbang gabi sa pagkabanggi. Okay, so, sige po. Months, so oras na naman. Oras ni Piligro na naman kita, opo, partner. Magayon nun po. So, presentasyon kang programa ta, mas sabi kang paraan tama ito, digdi si 435, mas nasabutan na, po ninda kung ano ang marahay o tunay na kahulugan kang Misa de Aguinaldo. And, of course, sana po sa padagos na pag-atang takan sa itong regalo ki Jesus, sana po dahi tapaglingawan itong mga agyat, as in, mga paagi, kung paano ta po mas mimidbi doon si Jesus ngunyan na kapasko.
kasambuhan. Okay, po Mons, mag-ibahan naman po kita sa masunod na Biyernes, pet sa 22 po kang bulan ng Disyembre, bago ang Pasko, of course. Okay, po Mons, may sasabihin ka pa? Si Brother Mark Austin palan po ang naghihiling ngunyan, po Mons. Okay, brother. Thank you. And puring sanang iwawalat kong mensahe na sa pagpartisiparta sa Misa de Aguinaldo, gulpiyong kitang mga bagay-bagay na nakakamtan. Mm-hmm. Gulpiyong kitang mga namimidbida na karahaya na minaabot sa tuyang buhay. Dahil digdi, day tapaglingawan ang mga pangangaipo kan mga yaon sa kasaradayan. Yes. Day tapaglingawan ang pangangaipo kan mga dukha. Nakita yaon nakikisumaro sa pagrupyaw kang kaugmaang kambilog na simbahan ang mga tugang tanayaon sa laylayan dapat sa tuyang simbagan sa paagikan sa tuyang tabang. Iyan ang mensahe para sa tuyang Misa de Aguinaldo. Okay, thank you so much po, Mons Chris. Si Rosemary Bilobaluta, the best po ang topic ni Dumanungod sa Pagtubod. Mabalos po sa toy mga parantabay via Facebook Live. Si Ringman Angraya sa Indang Harong. Nakaibata po sa Lado Technical, si Kuya John Napoles, sa IT, si Jerome Martinez. Ini po si Jenny Matthew Balleran. Asin si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po minapaabot, hindi ko lang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw, Mag-Hiras. Sa Indong Nahinanyog, ang programang Lakaw, Mag-Hiras, Year 2.